السلام عليكم تلاميذ الاعزاء، مرحبا بكم في الحصه ديال اليوم. الحصه ديال اليوم ان شاء الله اللي غنديروا فيها واحد الشرح ملخص بريف سور لي نومبر راسيونيل. نورمالمون اون ا فو 4 ليسون. لا بروميير ليسون سي لا بريزونطاسيون سور لي نومبر راسيونيل. لي 3 ليسون اللي بقاو لينا عندنا لاديسيون اي لا سوستراكسيون دي نومبر راسيونيل، الجمع والطرح ديال الاعداد الجذريه. الدرس الثالث اللي هو 3ème leçon عندنا la multiplication et la division des nombres rationnels. Et la dernière leçon dans cette partie, donc c'est un chapitre normalement, alors qu'il y a les 4 opérations sur les nombres rationnels. Et bien sûr, on va utiliser le développement et la factorisation. يعني النشر والتعميل حتى هو داخل عندنا في هذا الدرس الرابع. Donc, بداية على بركة الله غادي نبداو بالبريزونطاسيون d'un nombre rationnel. Alors, l'ensemble des nombres راسيونيل هي واحد المجموعه جديده كنتعرف عليها في الدوزيام اني كوليج السنه الثانيه اعدادي. دونك ان تي رابيل، الى رجعنا في لو سيكل كوليجيال بروميير اني السابعه، تعرفنا على واحد المجموعه جديده من الاعداد اللي هي لي نومبر ريلاتيف. اي بيان سور اون ا ديجا فيو لي نومبر اونتيي ريلاتيف اي لي نومبر ديسيمو ريلاتيف. دونك من طلعنا الدوزيام اني كوليج كنتعرفوا دابا اكشيلمون على لي نومبر راسيونيل اللي هما بالعربيه الاعداد الجذريه. الاعداد الجذريه وحنا غادي كنطلعوا في المستويات، وكل عام كنتعرفوا على واحد المجموعه جديده ديال الاعداد. دونك بالنسبه لهاد لي نومبر راسيونيل غنبداو بواحد التعريف، اون ديفينيسيون. دونك لا ديفينيسيون دان نومبر راسيونيل، الوغ باغ اكزومبل اون كونسيدير ان نومبر راسيونيل. Par exemple, A sur B. Voilà. A sur B. Qu'est-ce que ça veut dire un nombre rationnel? Le nombre rationnel est le quotient. Donc, il y a la définition de le nombre. Alors, et le quotient d'un nombre entier relatif. D'un nombre entier relatif. A par un nombre entier relatif B, non nul, c'est-à-dire B différent à 0. La définition, non, très bien, la définition de la fraction. Comme révision, je finis la première année collège. Et là, les fractions, les humains, les وعاود درنا المراجعه ديال جميع المجموعات اللي تعرفنا عليهم في الابتدائي، درناهم في البروميير اني كوليج في البروميير سيمستر، ومن بعد دخلنا هاد لي نومبر ريلاتيف. دونك لا ديفينيسيون ديال هاد لا فراكسيون اللي تكلمت عليها دابا عندها علاقه بلو نومبر راسيونيل. نورمالمون لو نومبر راسيونيل في الاصل ديالو هو فراكسيون، ولكن دابا اللي تغير فيه هو في لا ديفينيسيون فين كاين التغيير. لو كوسيون دان نومبر اونتيي كنا كنقولو اونتيي ناتوريل قبل، ولكن دابا كنقولو اونتيي ريلاتيف. داكوغ، لو كوسيون هو الخارج، يعني القسمة ديال أ على بي. دونك هاد أ ممكن يكون أن نومبر غيلاتيف، أ باغ أن نومبر غيلاتيف بي نون نول. أهم حاجة عندنا هي هاد نون نول، سيتادير ديفيرون أ زيرو، يعني المقام عمرو ما يكون فيه الصفر. دونك باغ إكزومبل أن نومبر غيلاتيف كاين موان دو سور تخوا. قبل إلا كليك أون فراكسيون غتقول ليا دو تيار، دو سور تخوا، دونك دو تيار. On peut dire que c'est une fraction, il y a une adresse kasr. On peut actuellement dire le nombre rationnel. Mais avant, on n'a pas encore dit que c'est un nombre rationnel. Donc, on va dire un nombre fractionnaire ou bien une fraction. Moins deux tiers, juste un nombre rationnel. La fraction, non. Pourquoi? Parce que la définition d'une fraction est le quotient d'un nombre entier naturel. On a moins 2, ce n'est pas un nombre naturel. Donc, c'est un nombre relatif. Adad nisbi. Donc, pour le tarif, il y a un nombre de personnes qui peuvent être. Alors, on a 5 sur 3. 0, 0 sur 1 normalement. On a fait le basse, mais je ne sais pas si c'est 0. Mais il y a un nombre impossible, illogique. Réellement, il y a un nombre de 0 sur le maqam. Mais il y a un nombre de 0. 7. C'est un nombre rationnel. Normalement, le dénominateur, il y a le maqam de 7. Par exemple, moins 5. Moins 5, c'est un nombre relatif. Et on peut le considérer comme un nombre rationnel. Normalement, c'est moins 5 sur 1. D'accord? 10
sur 5. La même chose, c'est un nombre rationnel. Ou peut-être parfois, il y a moins 3 sur moins 2. Ah, ou là, 4 sur moins 5. 3,1. 3,1, c'est un nombre décimal. Au fin de ce soir, il peut nous dire un nombre rationnel. Adad jadri. Hado amsila ba'd adad jadriya, des nombres rationnels. Quel est le cas exceptionnel, un cas particulier, une hala istithnaiya, غنتعرفوا ليها داخل ليكم مي يكونوا كنديروا ريفيزيون الناس اللي غيبغيو يراجعوا الدرس ديالهم يكون حداهم كتاب ودير بوز ونقل ان شاء الله المسائل ديالك. دونك هذا لو كاس بارتيكولير سي اون ريمارك نورمالمون كيقول لك اسيدي جميع الاعداد الجذريه تو لي نومبر راسيونيل سون دي نومبر ديسيمو مي كاين واحد لو كاس اللي ما يمكنش ليا نقول على اي نومبر راسيونيل ان نومبر ديسيمال. علاش يا استاذ شنو الفرق مثلا حنايا نومبر راسيونيل باردون نومبر ديسيمال يمكن نرجعو حنايا ان نومبر راسيونيل شنو معنى نومبر راسيونيل سيتادير ا سور بي اون فا ليكري سو فورم ا سور بي الوغ 3,5 سي 35 سور 10 مثلا عطيتك 1,29 سي 129 سور 100 داكوغ عدد عشري كيمكن نعتبروه عدد جذري عدد جذري كيمكننا ايضا نعتبروه عدد عشري Alors, par exemple, c'est-à-dire nombre rationnel, par exemple, moins 7 sur 2, si on divise 7 par 2, est égal à combien? Moins 3,5. Donc, nombre rationnel et en même temps, nombre des décimales. Ou est-ce qu'il y a? Nous avons dit que nous avons dit que nous avons des nombres rationnels, mais nous avons dit en même temps des nombres décimaux. Pourquoi? Si, si la division, ou bien, oui, la division du numérateur par le dénominateur n'est pas exact. Yani la quatre qasma ديال البسط على المقام غير مضبوطه. مثلا الى خديت 1 sur 3, il est un nombre rationnel. Mais est-ce qu'on peut le considérer comme un nombre rationnel? Alors si on va effectuer la division de 1 par 3, on aura 0,33333 etc. Donc la division ici ou bien le quotient n'est pas exact. Donc, le qasma غير مضبوطة. إلا كانت القسمة ديال البسط على المقام غير مضبوطة. Donc, هذاك لو نومبر راسيونيل ما يمكنش نعتبروه عدد عشري. سيتادير إلا جينا نطرقوا لواحد المسألة واش يمكن ليا هذاك لو نومبر ديسيمال واش يمكن ليا هنايا نقسمو ا سو فورم ا سو 10 على بويسونس ان. نشرح لك هذه شنو مين شنو معنيها. مثلا عطيتك 2,37. Alors, 2,37, c'est 237 sur 100. Est égal. Là, il y a 10. Il me dit que c'est pas sous forme 10 à la puissance n. C'est-à-dire, 237 sur 10 au carré. Il y a 10 à la puissance 2. Est-ce que c'est clair? Très bien. Donc, là, il y a 1 sur 3, les 1 tiers. C'est à peine 0,3333, etc. Donc, on a un peu de temps. واش يمكن لي نرجعو سو فورم 1 sur 10 à la puissance n؟ بيان سور نو بيان سور اون بو با ليكريف سو فورم 10 à la puissance n. دابا غندوزو لو سين دان نومبر راسيونيل. لو سين دان نومبر راسيونيل باغ اكزومبل عندنا 1 sur p هنايا ايت ان نومبر راسيونيل داكوغ سي a اي b ont le même signe. Alors, A sur B est positif. Très simple. Il a quand même le baston maqam عندهم le même signe. On a la condition de l'oula, la première propriété. Si A et B ont le même signe, alors A sur B est positif. Mais si A et B ont deux signes contraires, يعني إشارات مختلفين دو سين كونترير ألوغ أ سور بي إي نيجاتيف أ سور بي إي نيجاتيف واضح. ناخدو مثال عندنا لو نومبر راسيونيل لي نومبر أنا غندير واحد لو بتي طابلو فوالا إي لو سين. On prend par exemple moins 3 sur 2. 2 sur moins 5, on a un moins. 1 sur 3,
moins 7 sur moins 4, moins moins 2 sur 5. Alors, là, on dit فوق في البسط عندي ناقص وتحت عندي زائد. السالب على الموجب هنا عندنا دو سين ديفيرون. D'accord? Par la multiplication, le moins fait le plus, qui atteint le moins. Donc, le moins est le plus, il y a le moins. Donc, le signe, moins. On regarde le cas. Si A et B, deux signes, ont deux signes contraires, alors A sur B est négatif. Il y a A à la B, à la celle. A la celle, à la celle. Moins à le moins, c'est plus. Il y a positif au chama qui est c'est-à-dire le signe plus. Le moins à le moins, c'est plus. On a des parenthèses. Le signe, il y a le nombre entre parenthèses. Moins négatif, mais le moins il y a plus. Quand ce n'est pas voilà. D'accord. Le fait la tania, donc le signe d'un nombre rationnel, fait la tania. Quand je vous le dis, bien sûr, le dis, si je lis un mot, il ou quand on traje les critères de la divisibilité, il y a sa dire qu'habilité à l'esma. يمتى كيكون واحد عدد قابل للقسم على زوج اذا كان رقم الوحدات ديالو فيه 0 2 4 6 8 يعني سي ان نومبر بير سي لو شيفر دي زونيتي اي 0 2 4 6 8 اون دي كو ان نومبر اي ديفيزيبل بار 3 يكون واحد عدد قابل للقسم على 3 اذا كانت المجموع ديال الارقام ديالو من مضاعفات 3 مثلا عندنا 153 هنا 153 الى جمعت الارقام ديال 1 و 5 6 6 و 3 هي 99 مضاعفات 3 اذا هذا العدد كامل كيقبل القسمه على 3 بيان كاين القسمه على 4 الى كان الرقم الوحدات والعشرات من مضاعفات العدد 4 اولا سي لي شيفر دي زونيتي اي لي ديزان فورم ان ملتيبل دو 4 مثلا 24 اي تي ملتيبل دو 4 يعني من مضاعفات 4 دونك هذا العدد كامل كيمكن لي نقسمه على 4 داكوغ ناخذ المثال على 5 فقط اذا كان فيه رقم وحدات 0 او 5 او بيان 5 داكوغ وبالنسبه ل 6 خاصو يكون كيقبل القسمه على 2 وعلى 3 في نفس الوقت نغيروا هنا واحد الرقم دونك 2 هنايا 6 3 9 و 3 12 اجي نشوفوا هنايا هذا كيقبل القسمه على 2 نعم لان لو شيفر دي زونيتي اي 4 واش كيقبل القسمه على 3 اياه 4 و 2 6 6 و 3 9 و 3 12 دونك كيقبل القسمه على 3 الا كان كيقبل القسمه على 2 وعلى 3 او ميم طون دونك كيقبل القسمه على 6 بقات ليا 9 حتى هي بحال تقريبا بحال 3 اذا كان مجموع ارقام سي لا سوم دو سي شيفر اي تي ملتيبل دو 9 يعني مجموع ارقام ديالهم مضاعفات 9 دونك هادو بالنسبه لقابليه القسمه وبالنسبه لقواعد الاختزال كاين عندنا جوج ديال الحالات عندنا A sur B يا إما كنقسم على نفس العدد أو بيان مثلا A على B كتساوي أو بيان كنديرو لا ديكومبوزيسيون باغ إكزومبل A فوا K ألوغ A sur B إت إيكال A فوا K إي B فوا K داكوغ أو هنايا كنختازل A K مع K و هنا إلا قسمت A على K و B على K كيعطيني واحد العدد اللي هو مختزل إي بيان سور خصنا نتساعدو بهاد القضية ديال المصادر قابلية القسمة بيان سور هادشي غادي نشوفو إن شاء الله في التمارين دونك هدا بالنسبة للاختزال نعطي مثال بسيط مثلا عندي هنايا 36 سور 153 153 Alors, on a 36 et 153. Quand je vois que je vais faire le juge, je vais faire le juge comme diviseur commun 2. Non, on a un peu de temps à le juge. Ou alors, il y a 53, il y a un peu de temps à le juge. Il y a 3 عدد فردي. Quand je vois que je vais faire le juge, il y a 3 بزوج جم A. Ou alors, il y a 3 عدد فردي. Ou alors, il y a 3 عدد فردي. Ou alors, il y a 3 عدد فردي. Donc, on a 3 عدد فردي. نعم. علاش؟ لأن هنا يا الرقم ديال مجموع باردون ديال الارقام ديال 36 هو 99 مضاعفه 90 153 حتى هي لا ميم شوز من مضاعفه 9 دونك يمكن ليا نقسم على 90 علاش لان من جمعت الارقام ديال 153 153 عطاتني ان ملتيبل دو 9 5 بلس 3 سي 8 بلس 1 9 دونك 36 ديفيزي بار 9 سي 4 alors 153 ديفيزي بار 9 alors 15 9 سي 1 9 voilà Alors, on a 15, 6, alors est égal 17. Donc, 4,
sur 10. Est-ce que c'est clair? Parfois, on a avec la simplification, via la multiplication. C'est la même chose, non? Après, c'est 144 fois 25 fois 7 sur 35 fois 12 fois 50. Dans ce cas, il peut y avoir un peu de tafkik ou un peu de qasim le moucharak. Maintenant, 154 عندها علاقة مع 12. يعني 144 مضاعفة 12. 144 هي 12 في 12. نفككها. غندير التفكيك دابا. نجربو التفكيك. 12 في 12. واخا. هنايا عندي 25 كاينة عندها علاقة مع 50. دونك 25 غتبقى. و 50 غادي نفكوها ب 25 في جوج. ها هي. سات. عندي هنايا 7. ما يمكنش ليها تفكك مازال. ولكن عندها علاقة مع 35. دونك 35 هي هي شحال؟ هي 7 في 5 و 12 غنخليها. هنا كنستعملك طريقة ديال التشطيب. غنشطب يعني اون فاباغي لي نومبغ لي هما كوم دي فاكتور كومان. عندي هذا مع هذا 25 مع 25 اي 7 افيك 7 اي نعاود نقول هذاك الشيء اللي بقى ليا. عندي 12 في البسط سيغ 5 فوا 2. ما ننساش بان 12 شنو هي؟ هي 6 فوا 2 وهنايا عندي 5 fois 2. On retase le 2 مع 2, on va faire 6 sur 5. Est-ce que c'est clair? Et d'abord, on va faire le tchikik. On va faire le tchalia. On va faire le tchalia. Directement, on va faire le qasim et le moucharak. Quel est le tchalia? On va faire le tchalia. On va faire le 144 et 12, on va faire le tchalia. Donc, on va faire le 12 et 12. On va faire le 12 et 1. 25 مع 50 هذه على 25 هي 1 وهذه على 25 هي 2. 7 على 7 هي 1 وهذه على 7 هي 5. 1 في 1 هي 1 ونحط 12. 12 سيغ 5 فوا 1 سي 5. 5 فوا 2 ونحط 5 فوا 2. ما نحسبش دابا ما نديرش الكالكول داكوغ. الوغ 12 و 2 عندهم غولاسيون. هذه على 2 هي 6 وهذه على 2 هي 1. اش غيبقى الفوق؟ غتبقى عندي في البسط 6 و 5 في 1 هي 5. كنتمنى ان يكون هذا الشيء واضح. تري بيان. الفقره المواليه هي دونك هنا في الدرس كنطرقوا للتقديم لا بريزونطاسيون. في الفيديو الثاني ان شاء الله غادي يكون فيه الجمع والطرح لاديسيون اي لا سوستراكسيون. دونك هنايا غندوزو ليغاليتي دو دو نومبر راسيونيل. ليغاليتي دو دو نومبر راسيونيل دو دو نومبر. هاد القاعدة ما تنساش بأنها ما غاديش نخدمو بها غير هاد العام، غنحتاجوها في عدة دروس، اللي هي تساوي عددين جذريين. ليغاليتي دو نومبر راسيونيل يعني تساوي عددين جذريين، تساوي عددين جذريين. نشوفو القاعدة أشنو كتقول ليا، انتبهو معايا. أ سور بي إي سي سور دي دو نومبر راسيونيل، دو نومبر راسيونيل يعني عددين جذريين بيان سور كيخافوا الصفر. الوغ اي سي اون ا سور بي ايت ايغال سي سور دي ايكيفالون اون ملتيبلي او بيان لو برودوي دو ا اي دي سيتادير ا فوا دي ايغال بي فوا سي. هاكا كنستنتج اون ديدوي كو ا فوا دي ايغال بي فوا سي. Ici, A fois D, le sens inverse, est égal B fois C, équivalent, yani, hadi kan semlouha, bech kan binou, ou bien pour montrer l'égalité de deux nombres. A sur B est égal C sur D. On va dire, on a pour, par exemple, déterminer la valeur d'un nombre, de nombre X, ou bien, on va faire l'exemple, suivez-moi. دونك هادي هي القاعدة ديال ليغاليتي دو نومبر راسيونيل. دونك كاين هاد الكتابة إلا تعطاتنا أشنو كنستنتج؟ فوالا كنستنتج لو برودوي دو أ إي دي إيتيكال بي فوا سي، يعني الجداء ديال أ في دي كيساوي جداء ديال بي في سي. ولا كان عندي العكس عطاوني أ في دي كتساوي بي فوا سي، يعني هاد لي دو نومبر راسيونيل يعني العددين الجذريين اللي غنحصل عليهم من خلال الكتابة مالهم متساوي. داكوغ. هادي بالنسبة للقاعدة التساوي على الجذر. نشوفو الحالات اللي ممكن نستعملوها. تساوي معايا دونك ليغاليتي دو نومبر راسيونيل كيقول لك اسيدي ديتيرميني
x tel que x sur 3 est égal à 2 sur 5. Alors, on a l'égalité de nombres rationnels. C'est-à-dire, on a 5 fois x est égal à 3 fois 2. 5 fois x est égal à 2 fois 3 ou bien 3 fois 2. Alors, c'est 5x est égal à 6. Alors, x est égal à 6 sur 5. C'est une équation et on a déterminé la valeur de x. J'espère que c'est clair. Bien. Autre cas. Déterminer la valeur, ou bien déterminer x tel que x moins 2 sur 3x plus 1 est égal à 2 sur 3. D'accord? Alors ici, on a l'égalité de deux nombres rationnels. C'est-à-dire 2 multiplié par 3x plus 1 est égal à 3 facteur x moins 2. Donc, on aura une équation à résoudre, bien sûr. Alors, 3 multiplié par x moins 2 haïa et 2 multiplié par 3x plus 1. Et là, je donne les parenthèses. Et là, je donne les parenthèses. Les parenthèses, je vais se 3x ou fois 1. Ou 3 حكم على x على moins 2. Donc, ici, on va développer. Alors, 2 fois, il y a 2 fois 3x, il y a 6x, plus 2 fois 1, c'est 2. 3 fois x, c'est 3x, moins 3 fois 2, c'est 6. D'accord? Alors, les x avec les x. On va transformer 3x à l'autre côté. Il y a 15 positifs, il y a tous les négatifs. Alors, moins 6, plus 2 à l'autre côté, c'est moins 2. 6x moins 3x, c'est 3x. Moins 6 moins 2, c'est moins 8. Alors, x est égal. Il y a 15 d'art, 3 en drop of x, mais il y a l'autre côté, il y a donc, moins 8 sur 3. Et voilà, on a déterminé la valeur de x. J'espère que c'est clair. Bien? D'accord? Alors, la même chose, on peut utiliser cette propriété pour montrer que deux nombres rationnels sont égaux. Par exemple, montrer que moins 3 sur 15 et 5 sur 25, moins 5 sur 25 sont égaux. Alors, qu'est-ce qu'on va faire? Premièrement, on va calculer le produit de moins 3 et 25. On a moins 3 multiplié par 25 est égal moins fois plus c'est moins. 3 fois 25 c'est 75. Et quoi d'autre? Moins 5 multiplié par 15. Alors, moins fois plus c'est moins. 5 fois 15 c'est 25. Est-ce qu'ils sont égaux? Oui, monsieur. Alors, moins 3 fois 25 est égal moins 5 fois 15. Puisque le produit de moins 3 et 25 égale le produit de moins 5 et 15, on déduit, ou bien donc, les deux nombres rationnels sont égaux. C'est-à-dire moins 3 sur 15 est égal moins 5 sur 25. Alors, qui moins 3 va dire que ça va dire la simplification va dire égaux. D'accord, mais l'objectif c'est appliquer la propriété de l'égalité de deux nombres rationnels. Le but de nous est de appliquer la règle de l'égalité à des nombres jadriens. Quand on a la partie de la formule, on va voir la deuxième partie, les opérations sur les nombres rationnels. Merci, salam alaikum.